Ke bai soi kono halian tini Google AdSense sok bajak ke tini ta nai mane top tong thogo ke asuk bosor mehnat khaimani ke mehnat ni ko result obono ke an team rok bo obono khanawoi blai ke tong jaka ke ta kaisa kok je asuk bosor mane video khlai haimani short film khlai haimani mane success ting tino aipono mane ani kaisa mistake ni bagai obo haing thangka ke 2021 ni simi sengmaba kisa kosto ongkata angka tak kaisa seng 2025 simi blena 2025 simi ke seng te seng lafika ke sengmani bising no dotino iko seng asuk bosor khai haimani ko koima seng ka seng khaimani 25 ni ke bosor kaisa kai kota bosor kai kono ke bosor kaisa ni bising no kas kai kongro dotino phaima bagi blai ke tongtho tamni ke norok je support khaimani bising tino seng tini dotino fol maka ke norok sini yapi kam production no kaham ke tai subscribe khaidi tai norok je ane character no je sajonai no like redi tai comment ro khaidi tamni ke seng asuk jora komo asuk mane dotino mangkha yang bagi blai ke hambai nong no Ini sana. Hah? Kamu kayak ani cerai. Mama ini nak sagede. Hai ini. Hai ini. Bawa tong sama tinggal bawa mana? Papa makan. Nah, ada. Kau tong bukan ya? Tong bukan. Sini ya Prikam Production subscribe kajin sari. Ya Prikam Production YouTube channel lo subscribe kajin sari. Like din sari ke norok baheng jak to kai sin ya Prikam Production channel subscribe khai di tai manai subas ni je blog bono ba subscribe khai di bobo ne gono ta nai success ingya khaw ne kosto khai bobo jaga jaga thang ti so thangwa ko ke bono support khai di tai bono ba seng ko seng team kaisa no bai ke bono ba jate iko boni imang full khai di ta bono ba hambai norok no Hambai